Ou prizidenti di Kámara Munisipal di Son Miguel é un tolu i e sta mutu mal akonselhadu, ou prizidenti di Kámara Munisipal di Son Miguel ta pensa ma nos é tolu i nu ka sabe di nada, ou ainda prizidenti di Kámara Munisipal di Son Miguel é apenas un abuzadu. Oji, na seson plenária ki kontise na na Kámara Munisipal di Son Miguel, N obi prizidenti di Kámara Munisipal ta rifiri más un bes a kazu ki N ten kóntra Kámara Munisipal di Son Miguel. Undi kenha ki ka sabe, é sinplis. Prizidenti di Kámara Munisipal di Son Miguel i Kámara Munisipal di Son Miguel toma un terenu di nha família pa faze konstruson. Ate li, tudu ben. Prubléma é ki Kámara Munisipal di Son Miguel i prizidenti di Kámara Munisipal di Son Miguel en pesoa sa ta nega da divida konpensason pa uzu di terenu. Kámara Munisipal pode uza sin pa obras públikas, mas e ten ki ta faze divida konpensason. Prizidenti di Kámara sabe kel-la. Indipendentimenti si e gosta di kel pesoa ô e ka gosta di kel pesoa, si e gosta di kel família ô e ka gosta di kel família, Kámara ten ki faze divida konpensason. Nton, prizidenti di Kámara Munisipal di Son Miguel kre faze pesoas akridita ma é normal un instituison públika toma literalmenti propriedadi di un pesoa sen da-l konpensason purki es ten un dizentendimentu na kabésa di kenha ki tenta. É na kel pontu li ki N ta fla ô prizidenti di Kámara Munisipal di Son Miguel é un tolu i es sta mutu mal akonselhadu ô prizidenti di Kámara Munisipal di Son Miguel ta atxa ma nos é tolu, ma nu ka sabe di nada ô é apenas abuzu di puder. Prizidenti di Kámara Munisipal di Son Miguel, ami kantu mi éra pikinoti, nhas pais inxina-m ma algen ka ta toma kuza di algen. Si bu toma, bu divolve. Mi N ten serteza ma bo tanbe bu tive mesmu ensinamentu.